Былыыр-былыыс сарсыарда Нутигээйи бииргэ олорбуттар. Кинилэр олус эйэлээхтэр эбит. Минньигэс сиилэрин сөбүлүүллэр. Ол иһин самаан сайын сибэккиттэн сибэккигэ көтө сылдьан мүөт баҕатын хомуйбуттар. Тигээйи олус үлэһит эбит. Күнү быһа үлэлээн тахсар. Онтон сахсарга сүрэҕэлдьиир эбит. Итигэс итии сайын бүтэн, тымныйан барбыт. Мин от-мас хатарыйбыт. Биирдэ тигээйи тахсыргаҕа эппит: «Тыга тымныы буолла, тыы диэтэ туттахха». Онуоха сарсыарда сүрэҕэлдьээн: «Ээ, айка, билигин да кыһын буолара ыраах» диэбит. Онтон тигээйи атын тигээйи Тыһын үчүгэйкээн диэни туттубуттар. Ахсыга доҕоруттан арахсан, бэйэтин соҕотоҕо сылдьыбыт. Тымныы дьэ аччыктаан, сылаас дьон дьиэтин булбут. Тэнтэн ыла тикээйин танаан бииргэ мүөт хомуйан, хаһаанан орна биир уйаҕа кыстыыр буолбуттар. Онтон сахтарга дьон аһын тобоҕун сиир уонна дьиэ түннүгүн быыһыгар киирэн онно утуйан кыстыыр буолбут.